Hello hello everyone, murakaza neza kuri iyi video y'uyu munsi. Iyi video irakwereka neza uko buryo wafungura YouTube channel kandi igatangira kwinjiriza amafaranga. Ntucikwe, komeza urebe kuva ku ntango kugeza ku musozo, uraza kuba wamaze kubibona neza guys uko bikora. Hama ko bisanzwe n'ibintu vyoroshe cane, urasabwa kuba ufise ya application ya YouTube. Ndibaza nta muntu aba atayifise muri telefone, ndibaza iyi mwese murayibona. Hama turaza twinjireyo ko nta gutinda, turashaka dukoreshe umwanya kugira video ntibe ndende. Ukimaze kwinjira muri ntuzeye muri YouTube yawe, ndibaza murabona ngaha aha kuri profile yanje ngaha waza ufyonde ngaha nyene. Ukimaze gufyonda ngaha kuri profile, ndibaza ngaha naho nyene murahabona, ucuza ngaha aha ndibaza murahabona aka kuri aka kantu kaja ngaha kuri create a channel, ucuza ufyonde kuri aka nyene. Umaze gufyonda ngaha, ucuza ugashiramwo izina ry'iyo channel ushaka, ndibaza murahabona. Reka dushiremo nk'urugero, nk'akarorero reka dushiremwo Akeza Tech, ndibaza murabibona guys. Ncandika Akeza Tech, ncanza ngaha haruguru ngaha kuri save, ahanditse save, reka dusevinge izina ryacu twemejeyo. Tumaze kwemeza izina ryacu Akeza Tech, ndibaza yuko ni ngaha murabona ko vyamaze kuba vyishirayo guys. Ngaha aho hari kuku nyene. Hama ugomba ufise ifoto, uraza ngaha ukayishiramwo, ngaha uraza ugashiramwo ifoto yawe ya profile. Ivyo navyo gushiramwo ifoto ya profile ndabereka mu gice kiza. Hama ucuza ngaha guys, ngaha kuri create channel, ndibaza mwese murabona aha, ucuza ufyonde ngaha nyene. Ukiheza kuhafyonda, channel urabona ko yamaze kutwereka yuko channel created. Tukaza ngaha kuri aka gaprofile nyene, tukaza kuraba yuko channel yacu yugurutse kuri aka gaprofile, caza tuhafyonde n'ubundi, ndibaza murabibona guys yuko channel yacu yamaze kuba yuguruka, Akeza Tech, ndibaza murayibona yuko channel yamaze kuguruka. Hama ucuza ngaha kuri view channel, ndibaza aha nyene murahabona, ucuza usonde ngaha nyene kugira urabe channel yawe. Mu bisanzwe rero, nkuko bisanzwe, ugomba ucuza ugapostinga video ngaha kuri create. Gusa gupostinga video ntabwo uca ngaha, uciye ngaha ntabwo video yawe yagira views. Mu video ikurikira nza kubereka uko wapostinga video kuri wa uploadinga video kuri YouTube channel kugira views nyinshi guys. Okay, nkuko bisanzwe rero, utarakora subscribe ayikore, n'utarakora j'aime ashireko j'aime, hama ntazacikwe na video tuzatura abana mwimi kuri iyi channel yacu guys. Mukore kana share, mukore subscribe na like na share kugira ngo video y'ubutaha uzabe mu ba mbere bayibona guys. Je mwavugana menya vyinshi kuri telefone yawe, ntibibagire gukanda kukazu kunzogera. Okay, bye bye, no naho ubutaha.